arrêté comme le regard par le bâti, à la hauteur des immeubles, le paysage est jugulé. La ville le bloque, le maintient à ses portes. Égocentrée, ramassée autour de son centre, ses axes de circulation, tout à son affairement, tout occupée d'elle-même, la ville, et c'est un comble, semble lui tourner le dos. À tel point qu'en y cheminant ou en y circulant, on peut y ressentir une impression de monde clos, d'enfermement urbain. Mais quel imbécile parierait une telle vague contenue ou repoussée? Même à distance, elle vous dépasse. Même immobile, elle vous submerge. Ainsi, la moindre profondeur fait ressurgir la montagne, ces énormes masses neigeuses que les constructions et le manque de recul masquaient. Traquant le paysage, son fait, sa question, on piétine précautionneusement dans l'humide, patauge dans la neige fangeuse qui font maintenant très vite. À quoi bon chercher le paysage? Patine dans les allées glissantes entre le noir des troncs, le blanc du sol et des cimes. À quoi bon chercher le paysage quand on a les pieds dedans? La montagne joue à cache-cache entre les immeubles de Gap. Quelquefois, par-dessus, lorsqu'on s'éloigne, que l'angle de vue s'améliore. De temps en temps, un interstice, une dent creuse, une béance entre deux bâtisses, la trouée d'une rue ou d'une avenue, nous rappelle sa présence, à faible distance de la ville, l'encerclant quasiment. Ses uses, cuchons, pics de Charence, têtes de Guisière, pluies de Manse, chapeau de Napoléon, etc. Entre deux pans de murs, elle s'encadre bleu nuit, ou lorsqu'on grimpe à l'étage, qu'on flirte avec les toits. Ce que les constructions avaient occulté nous saisit tout à coup par retour ou reflux. Surcroît de présence, puissance tapis en lisière. Comme l'eau de la retenue, elle s'engouffre par la moindre brèche, contourne le dispositif mis en place par l'homme, qui est, on le devine, un dispositif d'annulation, de neutralisation du site. On aliène la cuvette et les premières pentes. On implante, on dresse des murs, on concentre et multiplie le bâti, on étend ses zones d'influence, on s'agite aux avant-postes. On dresse des murs, des ossatures, des charpentes, on construit des routes, on envoie la troupe pavillonnaire, on fait reculer chaque jour la frontière. On dresse des murs, on creuse, on assainit, on décaisse, on aplanit, on urbanise, on pousse plus loin, on gagne du terrain, on creuse, on assainit, on dresse des murs, on décaisse, on rase, on déblaye, on aplatit. On déboise, on ratiboise, on annexe l'espace, on envahit la ruralité. On rejette la nature, on ignore sa beauté ou la caricature, on la transforme en parcours de loisirs ou en dépliant touristique. On dresse des murs, on avilit, on creuse encore, on décaisse à fond, on uniformise, on affadit, on se blinde, on s'enferme, on n'a Dieu que pour le centre, on se claque mur à l'intérieur, on réduit la perspective, on pense court, on pense bête, choses à faire, liste de courses, factures à payer, on banalise le pourtour, on ne voit plus rien que le rien, on vit dans une virtualité débilitante, on consomme des leurres, on se prosterne devant l'autel de l'économie, on souscrit à la religion du produit, on fabrique son aliénation, on gâche humanité, énergie, potentiel, on perd de vue l'essentiel. On travaille activement à sa perte et à celle du monde. On n'en tire aucune conséquence. On a de la merde dans les yeux, oui, elle assène de la merde. On dresse des murs, on réduit la perspective, on pense court, petit, mesquin. On ne voit plus la montagne autour. Suffit de pas grand-chose pourtant pour qu'elle se montre. Jeter un œil par-dessus ou, ici, dans les chancrures entre deux pans, de volume. Guetter l'ouverture, prendre de la distance ou de la profondeur. Champ, hors champ, contre-champ, suivre des yeux l'axe montant de la rue. Suffit de pas grand-chose pourtant pour qu'elle déborde, qu'elle quitte son immobilité altière et immatérielle et qu'elle déboule, on ne peut plus présente et concrète, qu'elle assaille la vue, se rue sur la ville avec ses cimes blanches et l'horizon circulaire qu'elle crée de part en part, inaltérable, insensible à la fringale urbaine qui dresse entre elle et nous, toujours plus d'obstacles, toujours plus d'écrans parasites, toujours plus d'immeubles blafards, de murs aveugles, d'infrastructures narcissiques, d'architectures insanes, ventripotents entrepôts, hideuses et pléthoriques grandes surfaces. La ville fait rempart, fait report, retarde la confrontation, la repousse hors de ses murs, par l'étroitesse de sa pensée conceptrice,
par le repli sur soi qu'elle induit, parce qu'elle ne cesse de nier l'évidente présence de ce qui l'environne, par l'avidité, la fièvre urbaine, la volonté de puissance qui la motive, les désirs mercantiles et le désir de mort qui la gouverne, par l'incapacité qu'elle a de bâtir et de se développer en harmonie avec la nature qui en tout lieu la précède. Quelque chose nous empêche de voir la montagne. Et ce quelque chose est le mouvement même de ce qui nous éblouit, l'illusion, la mascarade. Et ce quelque chose est la somme délétère de tout ce que l'ère moderne produit et a produit. Mais sitôt qu'on voit la montagne, la ville nous apparaît comme un jeté de barres, un long couloir, une zone insalubre, un vaste dépotoir plus ou moins organisé, un ratage en cours, un champ de décombres morbides. Mais sitôt qu'on voit la montagne, l'avatar capitaliste, sa bêtise, son rouleau oppresseur et compresseur, son immense entreprise de domination et de démolition, nous apparaît comme le fascisme le plus rampant, retors, pernicieux et dangereux qui soit. C'est de la montagne que nous tirons cela, de son simple rapport